hai n'umuruberio okumulekera ubulimi bw'obwongereria obukoleta engeria na kolenda amazingira. Alright, asante sana liagorobire na ndebu ya mwanchu muligereli no mwategereli getembe faima segetasini mbe mugi achiri nkumakigima soronguru yarwa Afrika ya mucha. Karibu somurubule kurunga Kilimo Hai katukone Kilimo Hai numurubule ko leto sole na Bao Vision na Africa Trust bono murugoba kigima na lero gaiga studio sentunde ntangani kigima tuguchaka emirubuli itu ya Kilimo Hai. Yo karibu sana kukwalia nida sembeo litangani tonyoleke merigo cha sembeo kituguchaka amurubuli bene kigima. The Organic Farmer kuwata na ama na Bao Vision ikobago koletera Kilimo Hai n'umuruberio okumulekera ubulimi bw'obwongereria obukoleta engeria na kolenda amazingira. Alright, abu ya kigima amurubili kurunga Kilimo Hai bono murugoba kigima uyogo murubili ulingete koleta obunchuli gosi obosemi nobulimi buli ne faida na lero ase studio kigima sintuge tumbiginde getangari niyo twamonere omugeni igaiga omobisa enrisese uyura chukonera amangana ao andake ayolere nobulimi bwekerero ubuya tukwa na smart farming eyo masemono kumuleta ase studio daktari karibu se director enrisese uli agora birobe wairere biya mugambi biya mono sana. Karibu sana mtuka mangi kiogende biyande kabisa ensina ntegerero nyamira mbiyere kisi mbiyere ningenere kunya kwa information igorerire. Yes. Karibu ngani tutebe malieta goto tebinga iningo asinchira benne nkyogokora alafu baadaye toswa sumurubulyo lero. Nigo ngorko Henry Maringo Sese nigo nde director yelire ndenete kisi na Nyamira county ya kisi na Nyamira. Yes. Igo Henry Sese utendete mangana yelire ekero ngukwalia ni asumurubuli ga o Bao Vision Africa Trust ya Kilimo Hai na lero tuani tukuonera mangana yobulemi obuya bwekerero litangani ilire ninki by the way kegusi inelire tokoliroka imeta matumali bana sebe ngalire bono ni egesongo egekoruku weather ose meteorology yeah bono ekero tukwanira lire anmono aiga ase orogonguru yali wagusi nkyurate yumugusi igoro yuko manyo byabwelire anno mulimi komanya uyawelire no mulimi nko bali interested sana komanya ngana kiririre umanya ndi yago chaka ko korosio mugondo umanya ndi yago chaka kusimika umanya ndi yako gesa umanya ndi yako anekera umanya ngi awena takokora dire no koigwa na kiri saselire na kiensere liberera ndiro boke numero embeo na kiere igorire libwate umuhimu sana asomole mina sabantu bonse yeah. Abake egero tukwanira lire umeta bantu maroro umono mulimi narorera kya kulima na bakulima ngikindi onsi mbuli tutetwa kwanyara mulimi eruchakire kulima liukaigo ebimburaniro ebeteyo ulima lakini bono kurwa esensemo ya Kilimo Hai asetu kwegera mangana yubulimi obuye bwekerero ubuli ne faida eyemo asemo nabondagani andake ototebye igoro ya asumuru lero ine mbuye obuye bwokumanya alire nabo igo kero gusi tutarasimeka gusimeka nyuma twasimekire mburu boyire obo yabo komanya se nakirirerere omuremi omwoge sike gusituraroke omuremi omongaini yes na foito gutumia rieto mongaini atumia omwoge ni rieto mon omuremi omwoge no yogotegerera igoro yobo manyiwerire egero amanyenga nakirire ligo chenja nki kebwenete nki kiatebekanirire nakirire ndiyo mugaso gocha ndiyo embulego chaka ndiye koera ndiye bwenete gusimika kera manyire mbura ndiye gochaka igo na bamanyi igo manyire ndiye gusimika kera manyire mbura ndiye koera manyire nki bwenete gokora igo muremi omwoge no yokubwatia obulingo oli bwerire na kiwako genda yokubwatia mangana yerire information yerire oyo tari gotiga
kubwatia information yerire na kiagoteba egero buri muwaye anyare konyora ligesari nyinge kero tugende kuligiria asenso muyelire mwita bali mikoli mabali kwanyoranga ebichuni mbirororo amakunde naro lire lya unchiririe bono andake omumanyikyo mulimi awento gutwara bokolenga nelire eligere atange akoli ntuguna pest management amangana li utange bichuni kulinda unchire kwelire kero byabire bono bintu kibiga mulimi awento kuligiria ekero mulimi amanyire nakiririre na bako manyanga ndia bwenete gukora pesticide spray management yes ndia bwenete guciarire ryogo ndia ta bwenete guciarire ryogo kera manyirire na kirire embulera abanga neli nyinge sana ere no ciarire ryogo unless koma yena kiyo guciara so igo kera manyirire embulera abe nyinge sana litu wiki ye iga maitenga liria gusirake na ndia bwenete guciarire ryogo egere na bo guciara ande riero kigima mulimi naria komanyanga ndia bwenete kubeka obwoyo obeka obwoyo kere mugokoro munge mbule nyinge obwoyo buri nande bokwiro na machi ige kere mbura yabe iri gato naria bwenete kubeka obwoyo yo manyiwerire mbuli muhimu ejide kiga kichiyogo sineka mubusi kaunti ya Kisii na Nyamira yes abange basimikira bandi mbono babusimika bandi barasimika yes obo manyibwa gobono ya emu manyibwelire mburu byobo iga enchere yokwelingania ngangusime gatole nkyo mulimi wente gukora nimeta bange matulire tigali bandi kumanya mangana bagwente gukora nyuma batasimeka nyuma basimikire anemono kubwaterana nilire nyeto mulimi naro gotebanga yatule nyinge bono nkurati yake ule naro roliriye gotunyena lya gotumbe ndagira mugondo obasindwa kere kwa manyire munabona abagusiba minta abagusina aboge kurukare yes getingenye kangai abagusiba bali mete kare mutinyo January kuru December bali gane tirira bali abo liri yamono libera likawaime kere bali miri libera lyabero onekere mbura ya tonyire bamanyire nande babolire na mumanyiweli roto tebiringe mbule nenyingerabe otutebiri mbule nenyingerabe neisaine muna nabatebi nande mbule nabatebi neisaine nigere mbule nkiya yayigatwa ande ni kerokende nande nabera esa gwetani obogatwa gende igorake igo nande nabatebiringe mbule yego chakogendera mako mutinyo kare oyosta igo morochinga gosimeka no abenga kwanyurira gosimeka kinga kemuneji iserende simeka igo abalimi bande umulimi kiga gikinge cyugosimeka nkeri mbure yacha kire midiri gusengere gucyusira ekere mbure yacha kire immediately kere kwa majirenge mbure yenere continuous negendere liwe na tegosimeka gosekera nyarekana nando simeke gento togorukanga dry planting onye no gosimeka chibando ira barire ligusu mara atali mange sekero gosimeka eka rahisi you can plant mapema kidogo 1 week like that dry planting lakini ekere mbura yacha akire kwa mayiringe mbura nero watu waliro mayiringe mbura nagalotaki nero tosimeka nande chume irumura ka manyibwelire boniga umugusingo semerikya bwati mbura nagenderere gotwa ni ikigusira nkiyogorekana both account Nyamira ne ya Kisii ese county ya Nyamira ne ya Kisii korengana no manyibwelire ibirengo byelire embuleje iga munanaba bwango iga bali mwategerera teni maite naboge more bali mwa nabatevinga embuleje nigera abe mbura ya igatwa na ndera agende kero kende era agende era seed kidogo tokojoroka ni average to above average so ige embuleje ne nyinge segusi average gosembura ya igatu ne nyinge mono sana na moyorochere igo nande nabera seed agende kiwango kigorake omwanchi muliri murobuli okurugunga kilimo hayo koletwa sina Bow Vision Africa Trust as obuyo bonene kigma asumulimi oito na lero in recessionero gusangana into asumurobuli egagunyo tobo semyo bonga ayumulimi ingakyo korugore obulimi burubya yani smart farming obulimi obuya ande bwekerero ine umulimi no bwata mabuli agusino kandi gusangana into yura nabokwenda gutulirira na gusangana into gali esimitandao enda gutulirira ujumbe na baadaye ni kwa namba yesi 0741 583 0726447367 uchukwana nomo obiso igabwa mangana yelire liyere otobolini boli gosomwa kirumbi amana soba semyo boiga bwaletwa sore asomorubule kurunga kilimo hai
yani omulimi yokoletwa sole na BioVision Africa Trust katoja kusangango kwa libaga ebekange obuli amabuli ayino mulimi ngakyokoli mu bulimi bwawo mwobisobo mangana yelire namanyete omubuli nkiyeko garame cyalo kyogwetera sobulimi bwawo wono andake omubisaka tukulire mangana y'obulimi obuya chiki echigabono chiki echikolanga nelire mbinto kimbi maliki birebiya asugusimika chingi une chiga na nasi kibyanchire usumikwa chiki echimbura ebimeli mbiri awo munabona chinga kichembure nyinge ebimeli munemete amatunda ebine ebimeli bibwena tegusumike ukarembura ya chakire nyinge chibando jibwena tegusumikwa chinyeni chianchire ndeyonsi esukuma linagu chinsaga nore amanyawali no simeka chinga kipikabire na wako nore nemesie igo chindagira chinyinge kero kende chianchite embura igo chisimeke bona kana wajiko au tapatisha yes nasolo rwagusirwe kago sino chisemo chino chisemo chagusi ne chisemo chinde chiri embulere munabona se embura chisemo cha western part of Rift Valley chisemo cha Bomet Nyamira Homa Bay Migori Kakamega Kisumu chisemo ikabirejo Kitale embura ni nyinge roro igo basimike bimeri bado na wakanyole faida nene chinga kimne chiga cha long range echine chinga kichembura yebiro embura yebire bitambe long range segagusi boniga chisemo chire mbulego twenkere low average wasengwa wucha somo limyura sensemelia andake mburu byobo aiso kumanya nkiya korasule rwai ase chisemo chiria sabagusi bali baratotegerera kero kende batali ase chisemo cha Nyamira goze kisi Nyamira goze kisi embura twateberabe average to above average lakini yo ranyalikane nga nabe se chisemo chiria embulera abe below average ise ya igatwa chinga ense mechu na bagusumeka chindagira chiriji kwa mabwangu chindagira muna cassava chindagira emiogo noboli amaemba osamanya bwali kokora biye sana sembulenge oh yes yes ikasembule era average yeah ebintu namanya bwali oboli amaemba na ibyo ntokora biri kokora faster yeah na bwana tegusumeka kiare mbule kererenge which for a very short time ya era andake asubo nsubu mo gusiyo liro mure mibono margoba ngaki ubunchire usugo nchoka kwelire climate change ubunchire kwelire wakuniro mure mimono anamono igoro gusugo wakuniro mure migweta sugo to kwembura asirungura gusi ubunchire kwelire kwa kunire umuremi ese kwanira si ensamo yo to kwembura ni libirira yes gendo tukurukanga climate change gose wongerera bwerire ya kunire umuremi gose obotugi usoboremi ise chinsemo chire awo nabono ekererire lya onchuleire kwakagirete nga libera ngo cha mini embura ngo chakaba yarenge nyinge kwanyore kyagera lire lya onchuleire kwanyara no murakera koba wono kuligere lyo bori bo murakera ndagera ya ngombe takoraki tegoisana amache ngombe kunyuta gotuka amarwire narakoletu nelibirira linyinge abawa affect indagera chiombe nendagera so bintu muna heat waves libirira linyinge ali affect chiombe you affect indagera awo no reno mulimi manyana bako affected iga marwire naragocha affect umulimi muna bono marwire narata kabere muna malaria yakabere gusiasa na kale lakini siku hizi nabako nyoranga chinse monjire chiausi chiko affected na malaria kiagera malaria ya takitembeo zori asembeo tarenge malaria yarengo muna wono libero lyabere lyabere conducive malaria mosquito nabo chiko nyaka komenya se muna gusi yeah so ekere climate change nabera alete embrenke osembure nyinge chigaki mbose mikyora omulemi chigaki mbulerenke annemono kero mbulende nke usegreta yo mbose ngiko bulemi abalemi ekere mbulerenke yeah muna wono butambe ngo basebya nabatebinge kere mbura ere nyinge muna bono yitaratu kabisere delayed lane yes late onset ekere mbule erenke ko batebye kere mbule ere nyinge mwage samaje tukoruka water harvesting okay
nabo kunya chingoro mwaro simaite mamuna aba gusina abogetore ndo maite muna to kunya twaga samaji so that ya machari atumegere mburere chindagera twazura chindagera gesusule twagarukire gesusule kare chindagera jiwa chiumia waje kuchisimegere mburerenge so ekere mburerenge into abantu muna balimi bechiombe ubunyansi ulikuwa gakitekere mbura yarenge nyinge watwete so ubo utilize chigakikabirecho nandekere mburerenge wetania average wasimeka chindagira kiri kigo tumeka amacha make koba munobori muna maemba muna manyabwari ebinde kabire biyo yeah Munchumulire wetasira mpa ye studio katosagano mo semia mu manyibwirire enrisese yemase muno bateli bagali ya benekegema usagana ituga kora mbulingo ayone ino mulimi ule andake bayira bantu bange basimekira bande mono bagusibeka ndo bakolima ebintu mbiruta manyiti asobolimi andake wasibekire bobe andake kuaganyire mbura gwabikire imelibe ngantikora bulisi mibiri satuga urasagano mulimi omubule maboli andakura manyabiro garaga ndikomanya kegema gaiga ase studio yemase muno kora bulisi miyago turamenya nki aye ubwate bunna umulimi Yatembe FM Yatembe TV hello waire bya kegema karibu siwana Deacon James nyekyo kurumoso jaiga karibu sana Deacon James eri tanga ni ngambi yamona singi nditwara sirubye unakolenga na bomba tegerete gocha katika lizwa gya na wada sakwali kara lakini ni wote ndira nerwo nare kuboli kwana no koiga nabona musumwaka ndoche mbure njatu bacha sana bono injira nero mo abali tubona to kumwe mapema ngabo chimutwa mbure kayo yagera twabege binde bikorenga turaro eri injira nero daliye nero ya tworanya rero munu somwaka ere somwaka mbura nenge yagera twe banga mapema bono to kusikuma tukange mbonero continue sasa ngide daliye nero era tworanya rero chimutwa mbura tikayo imanyire ndio sana oigura mangana ngo kwirelea Deacon James asante 0741583887 0741583878 0726447367 kwana gnomoli omobiso igabwa mangani lile ulegaiga ase studio tere isko monyora andaka yomolimi ebintu mbirugwa nikomanya sobole mibuago andaka utaramanya itera andaka sinju gutatwara bosemi no alegaiga Yatembe TV and radio hello yes Waire buyako kwana no Molisi Geoffrey umoja kwa Bugwendo. Karibu sana Elder Geoffrey kurucheza machi ya Bugwendo. Magomba wote. Ono nariko boli wega gasingi ncho yo mwatwege iri buyo sumo mu lemi yatwege iri buya. No mo bisabwili. Na ende ngumo igunde sana kuruwe kisi county. No Nyamira county onsina rule director. Bono ngumo igunde lakini monako kuona ka kisi county lakini ndika twatele twazi yomo janda toyo. Yes karibu. Bono nari kubori gaso wanje kwa ya ayo ndubune ndo bale myababa ke. Okunya ndokona kupadisa tu. Bono nuro bili kiba bwate baraje na intubato so nyine kinga kinonye bodu bwata kadichaga ke. Na haye nita kire okore ke neke na kichobo giniwa oburasu kimutu. Bono okonyora intubono mugire dariko tara batayitinde gonde menene lakini abokonyora bono magombo wodi ngima abantu tororo na bange tote we center njitombe ndimagombo njitinga nabokonyora twatebi kwa mangana bunayi mbiyemono sana batako kaisiko inde batokonya gaki mbiyemono sana mbiyemono kegima Geoffrey bocha monchumuliringa okoyolinga nomurule kurunga kilimo hai no bulimi obulimi bulende faida muruwe koletwa sole na BioVision Africa Trust na lero invusese nerwa studio so gusangana itwe eligarutobo sebibiga obuya unogende kubule mabulia ungatuli simya mujeli boli kurwa sole 0741583878 0726447367 andake neroteli boli mwakiribya monongonye lero leto bosemyo buya unomo bisabu okolengalire telesko monyora studio BioVision Africa Trust na kilimo hai bamwikiri gaiga AMO ACAMO liboli lyago sokomenta gusoko mukwanira kwa gonkuru kyo koiga asenchira ya bene nindu cyo sabange ga bago teba sama boli abo gaiga ndajo somechiga chire gaiga nwisese mobisa yes maboli ayu liboli litangani lia Deacon James Kurumosocho awoliga na kibara kole ba manyanga ndiye mbule
na kimbure go PF nera bimanyereri kibira takibara kola bimanyereri gwetera se payo vision onye gego chikutwanjira nimbengo baletereme yogo semyo konge kerena manyire nga embure ngo chikokea nere gosengo chikobere nyinge na baletera murubiri kabireji chi program ekabireji egere mwamanya mapema kolende kere wiki ngo batebya ndenga na kimburere na kigo chikoba nengera abe gosene nyinge kero kende nesengencho ma chi information chitali ko ikira Deacon James abaremi ese amangana idali ko baikira bari bonse igondo chikoli gichinjira chinde bari barato support batokonyegera abaremi abange bakikonyara this information muna bono embura yebire bitambe long rains na yatebanga neroro chinga kina chichi mutinyo March mpaka June era agende kuru mutinyo yo era agendere kuru February mutinyo yo agende March April May agende mpaka June embure yene nyinge iyo information ikabire yo neraba bwene tegutwara lakini sometimes ngoje kwanande mbako yikirabo onsi libuli yakabire kurwa se Chofrey kurumagombo abolia obosemia wabaremi bali abakabake small scale farmers nakina barubara kole nakibara kole baikirwa banyora mangana yerire so abaremi abakabake ngokwana nde mangana ya igoro ya weather information lakini mbaliko yekera bonse it's the same information ndora liginjira barabe bako yanyora wetera si radio mono si radio ya Getembe na television ya Getembe and many other ways barabe bako nyora. Alright, almost Enrique atogenda gusanga mangana iga akirimo hai chika gichimbure nyinge gotu na bono ngotu ature flats mangana yogo itinya na kwembura machi mwegoko bose mikyo bombitu kimulimya gwente okora gwetanga tanyora sara chinga kikabire chimbure nyinge malaria chinga kikabire chimbure nyinge precautions yo mulimya wanda gukora ese kolengana muno mugondo ole no bwera takorosi miraba korosi metaro across so that ikera machari yagocha amachari anyara gutangwa andanyara kunyora guchisilira ba machari takwira lira baliao very fast igondo bwena takoro korosi metaro across bogeka osikusimeka chinsi twaro sio motaro dwasimeka chinsi yaga chatanga macharia agotiro mukane chinguru yes nane chukwanire abali mbetugo andake ekertugo kwanira igoro ya weather information unakuwa rule binte bigo chago chagaiga bono ngaki abalimi abetugo nebya bali bolimbye nendagira crops chi ebimeli neje neminyama netugo barayitange kurwasi ubolemi obuiga boko basaro chinga kichimbura ekara oyisego lye tuge nyinge go kwa kerembure go yes kerembure go twa inyinge otaro chibiya nabo no boli mwabo go sarika kunyara sara egento muna floods na kitoko kikosi embure floods oitinya na kwa maji mangana ndita bwati ndobwati kegosi floods oitinya kwa maji etoigo chinga kije etoigo nabo etoigere na bekoira chindagira jiri wasimikire abekoira chindagira wasimikire sana ichirijira asale floods yeah sari flat na bakonyara majali echira ire kirendo igo kiremwa nyorire information inga mwanyorira gosemia nga embura nebe nyinge mwamanyanga asari flat ngimubona takokora sawa so ndagira kimubona tukusimika chinga kichie mbure nyinge and mwamanya ndagira kimutabona tukusimika kire chinga kichie mbure nyinge ndibubona taku apply fertilizer kire mbure nyinge mo apply fertilizer kire mbura yake anire kidogo oboyo yes abantu barorobo na iga andakenda tugukwa na iga ubara abalimi abande baroro batali gutumia batabwatna mangana yekerero chisimi chi computer mitandaye nakimara ko banyara mangana yamba yabona cross bar vision yobo semyo byeguririre chinga bali batabwati smartphones chisimi jekerero
injira yo kabara nyole information wasa wasemia wase amangana igoro yirire ngwetira se television muna Getembe ngwetira se radio Getembe wase radio Getembe amagana sana yeah umuntu etaje mucyandike ke mutandao erali Getembe TV yeah no kila likuli Jumatano tubwatu murobuli Bao Vision igai yes Bao Vision ditukumalia Jumatano nelio muraliara batebi animwategerera notatu ara smartphone na bakonyola information basuru mwanchi mulino motegereri umurubuli kurunga Kilimo High kwetu sona Bao Vision Africa Trust na lero Enrice nero mugeni itogo to kunera manga selile ndijo bange bangere kubule mabuli mange lakini gendera kutubwate kigma lakini keronga nitujyo kora bonga ndikura na sore omuske mu bisa Enrice andaka sukuro bosemibwago igoro yalire kuja somuleni generally nga kyagwe tanga kutanyora asara na nemono gwita sobo semi wa Bao Vision oitira sogo semia wa Bao Vision ekora na bato konyere to ikirigaiga abali mi bategerere radio ya Getembe TV and radio igere banyora mangana ya igoro ya obo semia boiga nandi babo tumia wanyara ko tumia muna bono kerembulere nyinge bamanyangi babwena takokora ngibabwena takusimeka ndagira muna bona chindagira babwena takusimeka chiombe nebia grass and so on chiombe njiko bekwas njiko siwase katikati ye kwerende ye fields because of lightning strikes and so many other informations. Right, mbia mwana sana sijo kire chika kichiaga yure chinke na wetu kwa ni chika kichinke usangana itu ndo chaba ntabangi bandi waka isimi kolendo bosemi no buya kerona anto chikumira litu liji matata solo singo ndo Bao Vision na Kilimo High ngwa kirambia mwana sana LCS mo bisako bana into wita siri shirika lini lya Bao Vision na sumuro Kilimo High. Thank you so much mbia mwana sana muraria thank you Bao Vision so ko twa chance kabire yoko kwa in contact na barimi kwa semigoro rerire. Thank you so much. Baso no mwanchi mulilinga amurubule kuri Kilimo High na Bao Vision na Trust Africa Trust yema semo Enrice